إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، شهادة التي تنجي قائلها من النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقدوة الصالحين وقائد المجاهدين. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي آية أخرى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صلوات الله وسلامه على رسولنا وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Puas sin sanglit iban sin pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itukbal taniyu in sampurna' pagsarang-sukul pa Allah, amu in miyabut kitaniyu pa mahamulliya adlaw, amuna in adlaw Jumaat. Adlaw wayruun sabanding sibuan niya, adlaw awn biyutang dayn duun kalabbihan, wayruun biyutang ha kaibanan. Adlaw maglabay ha lawm sin hangkapitu, sumagawa' amu ini in adlaw ha lawm sin hangkapitu, in tau naliligap magpakasayu, in tau nakasasayu gam man sumayu. Dayn ha sabab yadtu in kaawnan sin manga nakauna dayn kātu'niyu salafus salih. Ha panghalga' nila sin waktu ini, sambil naawn ha jaman hi Uthman bin Affan in pagbang makatu, ha supaya naman in manga sila tau nag-uusaha-usaha ha lawm sin tabu', karatungan atawa kan karungugan nila in panawag-tawag atawa kan kalagguan sin adlaw ini. Adlaw in kaawnan sin manga sahabat, damikkiyan labay na pa tabi'it tabi'in. In kaawnan sin adlaw ini asal kamaumuhan katan adlaw nag-iibadat, mabuntul sila. Sumagawa' amu ini in adlaw ri-reserve nila in kusug iban sin pagsaddiya, ha supaya matunay, maparayaw, mapaamu nila in pag-ibadat nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya pagka in adlaw ini hambuuk dayn ha manga adlaw ipagbabati' sin nakatug, ipagpapasayu ha manga nalikap. Manga taymanghud ha agama Islam, ma'lum kātu'niyu miyabut kitaniyu pa hula' ini wayruun sabab unu bang unu buat malaingkan lumawag usaha. Ma'lum kātu'niyu wala' kitaniyu ini naglawag usaha mari pa hula' ini bang bukun muwi' kitaniyu pa hula' taniyu awn marayaw uwian, kabuhianan, kabakan. Muna dayn ha baran taniyu, lapay na mawn pa ahli kaluwarga taniyu. Sumagawa' manga maumaas, taymanghud ku ha agama Islam, in Allah Subhanahu wa Ta'ala tumtumun taniyu. Ha lawm kaw ha pangandangan hi ina' mu 30 adlaw pa. Ha wala' kaw limabi pa 4 adlaw ha lawm sin tiyan hi ina' mu, naubus na biyahagi in rijiki. Dayn ha sabab yadtu in ini qawl. Qawl biya' wasiyat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu pa manga ipun. Pamandai kātu'niyu ha tungud sin pag-usaha iban sin kabuhi'. Anak apu' Adam, naubus na biyahagi. Piyaamu-amu sin Allahu Ta'ala in kabuhianan rijiki sin pakaniya-pakaniya, ayaw kaw magpaluuk, magpaapus. Bukun bima'na Di' kitaniyu isab lumawag sabab. Sumagawa' tumtuma di' kaw maabut dayn ha giyantaan rijiki' dihil kaymu sin Allah. Dayn ha sabab yadtu iyan kita, ayaw kaw masusa, ayaw kaw magmasukkal bang tiyu'-tiyu' in nadawhat mu. Hawpu' bichara sin maksud dayn didtu, ha supaya in kitaniyu nag-uusaha awn limitation, ku'nu kitaniyu tumagna', ku'nu kita kumundung. Pagga in maksud sin kitaniyu nag-usaha, naghinang, ha supaya awn mara lutu' muwi' pa hula', lumayaw in kabuhianan sin pamilya taniyu. Ha supaya wayruun maawn kaanyayahan ha antara' taniyu in dayahan iban sin miskin. Biyutang sin Allahu Ta'ala in kasannyangan ha hambuuk parkala'. Ha supaya in tau miskin di' siya makalibwat pa Allah bang piyalayu' makasud narka'. Hangkan aku nakasud narka' sabab sin kabisihan ku maglaku sa. Ha supaya in dayahan isab di' makalibwat, hangkan aku nakasud narka' sabab sin nabisi aku mag-ayura, mag-ayad sin usaha na pun. Biyutang sin Allahu Ta'ala in kasannyangan ha hambuuk parkala' ha supaya in kitaniyu sama-sama. Sibu' da hi usug iban sin babai, di' kitaniyu makalibwat in kasannyangan hambuuk. Sumagawa' nagbidda'-bidda' kitaniyu ha pangatud sin pakaradjaan kasannyangan. In hambuuk mu'min Muslim, misan pa hisiyu adviser in diyungug niya apabila qawl na sin Allah. In namayta' nanuysuy kaniya, misan pa unu in kita' mu kasannyangan sin hawnahan mu. Bang awn biyayta' kaymu sin Allahu Ta'ala kasannyangan sulang dayn ha kita' mu yan kasannyangan, tumtuma mabaya' kaw tandasun sin Allahu Ta'ala bang hawnu tubtub in pangila panggaurun mu pa Tuhan. Sabab awn dayn kātu'niyu, magpakarungug, magpakakita'. Awn ta pagkananaman taniyu, in kasannyangan subay mataas in gadji ta. In kasannyangan subay mataud na in panyap ta atawa kan ginis babarapa. Sa' tiyukas kaw sin Allahu Ta'ala hambuuk ayat. In panukas niya kaymu hambuuk ayat ini, ha supaya tandasun bang maunu ra ka in pagtuhan iban kakilamu pa Allah. Hawnu kita tiyandas, labi luwa na in kitaniyu bihaun nagludugtu. Ha supaya dumayaw in kabuhianan pag-uwi'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu-siyu in huminang karayawan dayn ha bangsa sin usug iban sin babai, namamarachaya pa Allah. Namamarachaya pa Allah. Piyapagpikit sin Allahu Ta'ala in iman mu iban sin kabuhi'. Mabaya' niya tesun in iman ta, ha pangatud ta sin kasannyangan. Bang kumangi' in pangatud mu sin kasannyangan, atawa kan kawakan mu in kasannyangan, ha bukun biyayta' kaymu sin Tuhan, tumtuma. Awn na sakit sin iman. وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Bang kaw bunnal mu'min, tumtuma kabakan mu in mattan kasannyangan ha ibadat. Kabakan mu in mattan kasannyangan ha pagtaat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Ya kamu manga nagbubuwal bariman, kaina tiyukas kitaniyu, bihaun siyupultan na sin Allah. Ya kamu manga timayma' sin pangarachaya in Allah Ta'ala Tuhan. Laung hi Ibnu Abbas, apabila kaw makarungug na, يا أيها الذين آمنوا فليرع سمعه. Apabila in hambuuk nagbubuwal mu'min makarungug, ya kamu manga bariman, panawag-tawag ha lawm sin Qur'an. Andu' palaggu' in pangdungug mu, ayaw di marayaw. إما أن تؤمر به فذلك خير، أو تنهى عنه فذلك شر لك. Adakala awn hiraat kaymu, yan hikarayaw kaymu. Adakala awn liyang kaymu, adakala bang yan hinangun mu, hikakangi' 100% kaymu. Ha ayat ini, piukas na kitaniyu Islam. Ya kamu manga nagkukuwal bariman. استجيبوا. Sambaga niyu in panawag-tawag sin Allah iban sin Rasul. In panawag-tawag sin Allah, panaapit, tumtuma amu ini in mattan hikabuhi' kaniyu. Laung sin kaibanan mufassir, in pag-iyanun dayn hikabuhi', لما يصلحكم. Tumtuma in panambag mu ha panawag-tawag sin Allah, panawag-tawag sin Rasul, amu yan in hikarayaw, hikabuntul sin kabuhian hangkiyaw-jana. Awn taniyu sugul. Mataud katu'taniyu taga paghula' ha hula', nag-aangan-angan bang man makakari, supaya makahinang. Giyanta' kaymu sin Allahu Ta'ala, wala' mu iyangan-angan sumagawa' ikaw sugul na kaymu kaw pa hula' ini. Way problema mu hula', pamilya mu atawa kan anak asawa. Sumagawa' in pagkari mu mari awn time lawag-lawagun mu, awn in kasannyangan. Awn time awn na gadji mu. Awn time mataas pa in gadji mu. Sumagawa' lawag-lawagun mu, awn in kasannyangan. Mainu-inu kaw. Maajib kaw. Hisiyu in kamatauran sin maglalanu' ha dan? Kamaumuan ini, way tabiya', way pangis, mababa' in pangis. Sa' kaobserbahan mu in kamaumuhan mataud magsambahayang jamaa pa masjid, na siya. In manga maglalanu'-lanu' ha dan. Sa' awn diyungug mu dayn kanila, simu mu atawa kan nagreklamu, in gadji nila 400. Aku baran ku tagna' siyuyan aku sin bagay ku, laung niya 400, di' kaunun sin aku. Subhanallah. In parat sin sugay ini 400 in gadji. Sambil hambuuk adlaw nakaasubu. Laung ku, "Sadi, pila in ratib mu?" Laung niya, "In ratib ku," laung niya, "400. Awn time," laung niya, "pagkatawagun ku 500, awn 50. Bitad na," laung niya, "sin namu' mag-abut 700." Pila tahun na kaw, laung ku, di? 8 tahun in gadji niya, 700 in magkakaun. Ha kahalan mu yan, laung ku, unu in parasahan mu? Laung niya, "Masannyang aku," laung ku, "mayta'?" Asal mabaya' ku tukasun, unu in parasahan sin tau ini. In pungut maamu, bukun musbil. Laung ku, "Unu in parasahan mu, ha bihan ka?" Laung, "Pila in anak mu?" Laung niya, "Anak ku upat." 700 in gadji. Tumtuma awn katu' taga sasakatan in bayad taniyu labi-labi 1000. Ha zaman ni Harun ar-Rashid, anak niya nakabutang ha taas sin palace. Kawa'-kawa' puas suminanang sin anak niya magjaga sin raayat. Hambuuk adlaw awn kiyaobserbahan niya usug temprano kailu yaun in duun magmumus, magmumus. Sin kapanyapan, kargador. Kawa' adlaw kakitaan in usug ini. Di' pa maabut in magrib, way na kailu. In kaibanan hikabindin duun awn takaran. Aha, hambuuk adlaw niyaug niya. Unu laung in usaha mu? In usaha ku laung niya kargador. Pila laung in anak mu? Laung niya, anak ku duwa. Pila kamu ha lawm sin bay? Kami laung ha lawm sin bay upat. Asawa ku, ina' ku, duwa anak ku, lima kamu. In usaha mu yan laung niya, magjukup pa pamilya mu? Lugay ku laung niya nakaasawa, wayruun na in waktu laung niya in aku bukun. Supaya aku makatingin, in mausaha ku, ikadil ku na pa asawa. Imbes laung niya in kakaun, ikadil ku na pa duwa anak. ألا تشتكي إلى الله؟ Di' kaw laung niya rireklamu pa Allah? Laung niya, unu in reklamuhun ku? Yari in kasannyangan ku. Sambil kiyariwayat in anak hi Harun ar-Rashid, kiyabakan siya hula' Yaman, nahinang siya hambuuk carpenter bining in palasyo. Sabab mayta', wala' niya kiyananaman kiyabakan in kasannyangan ha taas sin palasyo, in kasannyangan hati ha ibadat. Ibnu Taymiyyah na-jail nakapitu. Ha lawm sin nakapitu bang mu hambuukun, 5 tahun siya na-jail. Iyasubu siya sin hambuuk adlaw, hambuuk dum. Kiyakadenahan in siki niya. Puas niya binsana', namaspad na siya mananap tubig pagka way ilaw. Nakasapu na siya pa pagkahi niya iban niya usug. Uy, na laung niya, mayta' kan? Laung niya, magmaap kaw, naglagak ku tubig. Laung niya, mayta'? Iyuhaw kaw, sabab ampa siya naubus binsana'. In manga iban niya natu'. Iyuhaw kaw. Laung niya, way. Mabaya' aku umayl. Mabaya' aku mag-ayl. 5 tahun jiniil in dum niya bihadtu. Ha waktu siya iyasubu sin hambuuk manginginsana'. Umu laung niya, di' ka laung niya umatras sin himumungan mawqif mu. Unu in pamung niya? ماذا يفعل بي أعدائي؟ Unu laung in hinangun kāku' ini sin kuntara ku? إن سجنوني فراحة. Bang aku jilun nila, na makahali-hali aku laung niya. وإن قتلوني فالشهادة. Bang aku patayun nila, shahid aku. Bang aku paguwaun nila, وإن أطلقوني فالسياحة. Bang aku paguwaun nila, na makapananap na aku laung niya manuntut ilmu' iban sin magda'wa pa. ماذا يفعل بي أعدائي؟ وجنتي في قلبي. Unu laung in hinangun kāku' sin satru' yan? In kasannyangan ku yari ha pangatayan ku. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang hapusun, bang datungan problema, يا بلال، أرحنا بالصلاة. Ya Bilal, masigpit na in parasahan ini. Mabuggat na in diyara ini. Pahali-haliha kita, ya Bilal, ha sambahayang. Imam Ahmad bin Hanbal, 12, duwa in riwayat, 18 bulan na-jail. Laung sin hambuuk sayyad manglalapdus kaniya. Laung sin hambuuk lalapdusan sa makatu. Bang laung niya awn pagkalapdusan ku kaw, in basag niya lumapdus, in kaw hambuuk lapdus matay. Imam Ahmad bin Hanbal makatu. Subhanallah, إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ubus in janji' sin Allah. Protekan niya in manga ipun niya bariman. Bang kamu tumabang da ha agama sin Allah, tabangun kamu sin Allah, pataptapun kamu ha pag-agama niya. Manga subu in manga philosopher biya' katu'. Hawnu in tabang sin Allah bang in ipun niya awn bariman subay jilun binsanaun? Kaingatan mu hawnu in bunnal mattan tabang sin Allah? Bang kaayaran in pag-agama pag-ibadat mu. Bang kaayaran in pag-agama iban sin pag-ibadat mu, إن الله يدافع عن الذين آمنوا. In muna-muna protekan sin Allahu Ta'ala, tabangun sa ipun sin Allah, hambuuk ipun niya, nag-iibadat, iman pa Tuhan niya. Makatulak dusa. Hambuuk adlaw makalapdus, imulung. Lapdusan siya ha pantayan tau. Awn hambuuk usug. Murid niya di' na nakasandal. Pag-ig sin maglalapdus, iban hinda Ma'mun, yaun nakura' kitaun siya lapdusan, pag-ig, miyadtu na kay murid niya dimaku niya. Para tansuka. Laung niya, "Ya kaw guru ku, inum kaw tubig, wayruun na rin dihi in jallad iban sin Ma'mun." Unu in pamung niya? "Magmaap kaw, wayruun pa dimatung in waktu pagbubuka." Bihaini kiyananaman nila in kasannyangan. Hasiusuluk nila in sigpit parasahan. Unu in hijawab taniyu ha bihaini parasahan niyananam taniyu? Nahinang baliskat in pag-agama, in pag-ibadat taniyu maas in para katu'. In pag-ibadat, maas lum para katu'taniyu. In pag-ibadat, awn time mabuggat para katu'taniyu. Hangkan mainu-inu kaw magbabang. In magbang tawagun, bang madtu na pa sambahayang, حي على الصلاة. In maana niya تعال إلى الصلاة. Kari kaw. Way da piyagbiddaan in تعال iban sin حي, حي. هيا بنا. Sa' mayta' iyusal in حي? Kiyawa' dayn ha kalimat haya. Kiyawa' dayn ha kalimat hayat. Kabuhi'. Ha supaya matandas sin Allahu Ta'ala in sumambag, amura in mattan budi ha pangagad sin Allah. Ayaw mu taliun in iyanun sin Rasul, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. In piyagbiddaan sin awn panumtum, awn connection pa Tuhan, iban sin way connection, biya' sin patay iban sin buhi'. In hantang sin bariman taga tasbih awn connection pa Tuhan iban sin way, biya' sin hantang patay iban buhi'. Dayn ha sabab yadtu biyandaan kitaniyu sin Allah. Pagga in kabuhianan kasannyangan subay kabakan ha pagtaat. Bang di' taniyu ini kabakan, atawa kan di' taniyu kananaman in sannyang, in hali-hali bukun ha pagtaat, tantu ha. Awn na sakit. Bang karungugan mu in panawag-tawag sin Allah, nothing na kaymu. Panawag-tawag sin Rasul, wayruun da halga' kaymu. Limiyu in panawag-tawag sin Allah, way da kaw nasusa. Tantu ha. Lumala' na nagpalumala'. Ini ini daran ku pagbalik-balikan. The more kaw tuminggal sin diyaakan kaymu sin Tuhan, the more yan maglalawa' in gana. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. Ha tatkala in kaawnan nila ini simiha' miyalli'. Anak pallingun kaw sin Allah. Halli' kaw. Bang karungugan mu in panawag-tawag sin Allah iban sin Rasul. Biya' da way kaymu. Limiyu na in panawag-tawag sin Allah iban sin Rasul. Way da kaw nasusa para pa baran mu, tantu ha in iman mu, bali' da mu kay mamaid da kaymu. Pila in katu'? Tabiya' labi luba' in subu. Nothing katu'taniyu mag-alarm para hinang. Way buga' taniyu kumaput cellphone taniyu in pitsihun 7 o'clock, bang in hinang 8 o'clock. 7. Wayruun maka-alarm in hinang niya lisag 7, magbati siya lisag 7. Mahang in mag-alarm in bang lisag 5, mag-alarm lisag 4. Gam mayan hi-alarm taniyu bang in bang lisag 5, patudjuhun taniyu, way pa laung niya makamat, ay na pa masjid. Ha jaman sin sahabat, laung hi Ibnu Abbas, apabila in kaawnan sin tau pa masjid late, subay nakamat, كنا نسوء الظن به. كنا نسوء الظن به. Kumangi' na laung in huna'-huna' namu' ha tau ini sabab in yaun dayn ha manga sipat na sin munapik. Hangkan biyandaan na kitaniyu sin Allah. Bang awn na karungugan mu panawag-tawag sin Allah, nothing kaymu, استجيبوا لله من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله وما لكم لا، استجيبوا لله من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله وما لكم من ملجأ وما لكم من نكير. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambaga niyu. Sambaga niyu in panawag-tawag sin Allah ha di' pa dumatung in adlaw. لا مرد له. Wayruun na balikan bawian. Laung sin manga sila mufassirun, in maksud sin adlaw yaun duwa. Either in tau duun na ha naja. لا مرد له, wayruun na balikan sin umul niya. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Bang dumatung in ajal, di' ma-late, di' mag-advance, matay manusiya'. Hikaisa ha waktu siya ha ajal niya. Ikaruwa niya ha waktu kiyamat. ترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Ya Muhammad, kakitaan mu in manga sila zalim pa ginhawa-baran nila. Ha waktu man kakitaan nila na in siksa', ha waktu man karungugan nila na in lagablab sin api narka' jahannam, ha di' pa sila makasud. هل إلى مرد من سبيل. ولو ترى إذ وقفوا على النار. Bang mu sadja, laung niya, ya Muhammad, kita' in manga sila zalim, simusulang, nangunguha'-kuha' diyaakan sin Allah. Ha waktu sila patindugun na ha hadarat sin Allah, nakapamung. فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Ya Allah, dili kami waktu tiyu'-tiyu'. Himinang karayawan sabunnal tuud in kami mattan magbunnal kunu' bunnal lahat in siksa' mu. Bunnal lahat in tutungbasan mu. Hangkan in tau surga', bang makasud surga', lumingi' umatud pa manga sila tau narka'. قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم؟ Laung sin tau surga', kita' namu' na in janji' sin Allah yari na. Unu kita' niyu, kiyananaman niyu na in janji' ha manga sila nanguha'-kuha', in janji' ha manga sila simulang. Manga taymanghud ku ha agama Islam, biyandaan kitaniyu sin Allah. Puas niya kitaniyu biyaytaan in ulung kātu'niyu sin Allah. Dihilan kitaniyu solution sin mattan kabuhi' marayaw ha ibadat. Amu ini in hikarayaw kaymu. Ha ulung kātu'niyu sin Allah, warningan niya pa kaw. Awn tau, bang siya dimihil karayawan, tantu di' niya awn hidihil katan. Damikkiyan bang awn dapat in karayawan mahalga' yaun, bang awn dapat di' mu makawa' supaya kaniya. Ha ulung sin Allah Ta'ala kan. Dihilan kaw karayawan, dugalan siya bang di' mu hinangun in karayawan ini. Sumagawa' ma'al asaf, makaajaib in makainu-inu. Awn dayn kātu'niyu mas kabakan taniyu in kasannyangan. Tabiya' ha pagpanayam basketball. Awn time, awn dayn kātu'niyu mas kananaman taniyu in kasannyangan in magbanding iban kabayaan. Wayruun sa' dayn didtu magbasketball. Labi wayruun sa' in mag-agad-agad iban sin kabagayan. Sa' ayaw mahinang in pagbasketball mu, in pagbagay mu, in pagpanum mu, in paglibut mu, hikaligap mu, hikalig mu, sambil sin pagsambahayang mu. Tumtumun taniyu. Amu pa ka in di' magsusun in manusiya', way nag-ibadat di. In wayruun simambahayang di. In namahil-pahil sin pag-ibadat niya di. Walaupun tau surga' yaun ha lawm sin surga'. Ha waktu kakitaan nila in iban nila yadtu ha taas. In kaibanan yadtu ha kid. In kaibanan yadtu dayn didtu. Awn kanila wayruun dayn didtu. Awn dayn didtu wayruun kanila. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما تحسر أهل الجنة إلا ساعة لم يذكر الله فيها. Wayruun piyagsusunan. Wayruun kiyarugalan sin manga tau surga' pa baran nila, buwat malaingkan awn limabay saat. Maniyu'-tiyu' waktu limabay, wala' nila kiyadikir kiyapanudtul pa Allah. Biya' diin in kita. Pila dum, pila adlaw, pila waktu, pila bulan, sambil nagtahun, in naugpas taniyu waktu. Fudail bin Iyad. Hambuuk adlaw nakalabay siya pa hambuuk janaza. Paglabay niya pa janaza sambil nagkubul, namung in maas usug. Laung niya, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Bang kitaniyu magpakarungug musiba, kamatayan, in pamung taniyu, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Sabunnal tuud in katan dayn ha Allah, in damikkiyan in katan muwi' da pa hadarat sin Allah Ta'ala. Laung hi Fudail Amas, أتدري معناها؟ Kaingatan mu ya kaw masusug in maana sin kalimat piyamung mu, إنا لله وإنا إليه راجعون? Unu laung niya, kaingatan ku, in kitaniyu dayn ha Allah, in kitaniyu magbalik da pa Allah. أنا عبد لله وأنا راجع إلى الله. In aku laung niya ipun sin Allah, daak sin Allah, subay magad pa Allah, iban aku ini magbalik da pa Allah. Laung hi Fudail na. Sa' kaingatan mu laung in hakikat kabayaan mu? Laung niya di'. Na iyasubu na siya sin umul. كم عمرك؟ Ha supaya kahatihan mu ini, in kami magbalik da pa Allah. Laung sin maas usug, 60 سنة. 60 tahun. Laung hi Fudail kaniya, laung niya, إذن إنك من 60 سنة تسير إلى الله. Tumtuma laung niya, dayn ha adlaw kiyapag-anak kaw hi ina' mu, di' kaw timitikang na madtu pa hadarat sin Allah magbalik. In Rasul baytaan kitaniyu, أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وقليل ما يتجاوز منه. Umul sin ummat ku, 60 pa 70 in maglabi duun bonus. Laung niya, ya kaw maas, masuuk na kaw. Wala' nakasandal in maas usug, nangasubu na, laung niya, unu na in hikawasiyat mu kāku'? Unu na in hikapatumtum mu kāku' ha biha ini, nali? Laung kaniya, أحسن فيما بقي يغفر الله لك فيما مضى. Dayawa in kapin tiyu'-tiyu' umul. Ampunun sin Allah in nakalabay umul. Dayawa in kapin tiyu'-tiyu'. Bahala' in Allah in mataud. Basta padayawa in susungun. Sangi'-ngi' tau marayaw in kahapun niya dayn sin bihaun. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, خير الناس, in sarayaw-rayaw manusiya', من طال عمره وحسن عمله. Simung in pangumulan, dimayaw in pangaddatan iban sin kakahinang. Dayn ha sabab yadtu wasiyatan ku muna-muna in ginhawa-baran ku, hari pa dumagpak in pakaradjaan biyayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in adlaw wayruun na balikan taniyu magbalik pa kabuhi' masannyang, amu na in pagbahasahun niya ibadat, baba kitaniyu ballug-ballugan niya in kakusug. Andu', lawag kaw, pangimut-ngimut kaw. Di' mu kaingatan hawnu karayawan in kasud mu pa rida atawa kan madawhat mu in sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Laung Imam At-Tabari, puas niya siyabbut in ayat sin Allah Ta'ala, in manga bariman usug iban sin babai, ha tatkala mag-ibadat, namamarachaya pa Allah, dihilan sila sin Allah sin mattan kabuhi' masannyang. Pagiyanun kabuhi' masannyang, laung niya, di' na siya gumuwa' ha lima in dagbus. Hikaisa, يحييهم على ما عاشوا في الدنيا برزق حلال. In mattan kabuhi' laung niya masannyang di ha dunya, bang in manusiya' makadawhat muna-muna sin rijiki' niya halal. Hikaisa. Hikaruwa niya, أن يرزقهم الله القناعة. Bang siya hanugharaan na sin Allah Ta'ala kakuntentu. Hikatu niya, أن يرزقهم الإيمان والطاعة. Bang sila hanugharaan na sin Allah Ta'ala sin iman mattan iban sin pagtaat, in yan hambuuk na tanda' in manusiya' yan timikang na sin pa kabuhi' niya marayaw. Hikaupat niya أن يرزقهم السعادة, bima'na, dihilan sila sin Allahu Ta'ala kasannyangan, in kasannyangan pagiyanun duun ha lawm sin pangatayan nila. Hikalima niya أن يرزقهم الجنة. Hikalima niya tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga sila maku masannyang kawakan nila in peace of mind, sin pikilan iban sin pangatayan nila, subay sadja ha ibadat, wayruun giranti itungbas sin Allah Ta'ala bat malaingkan surga' atawa kan pasugun siya sin Allah Ta'ala pa lawm sin surga'. Dayn ha sabab yadtu, listahun asubuhun taniyu in ginhawa-baran taniyu ha tungud sin pag-ibadat. Bang di' mu kananaman in sannyang ha ibadat, andu' maulung na kaw ha baran mu. Bang bukun in iman mu matay, tantu ha awn na sakit kanifak ha pangatayan. Balikan ku, ini mahalga'. Bang mu di' kananaman in kasannyangan iban sin kapugan ha unu-unu ibadat hinangun mu, tantu ha bang bukun in iman mu mapatay, tantu ha awn na sakit nifak ha lawm sin pangatayan. Dayn ha sabab yadtu wasiyatan ku muna-muna in ginhawa-baran ku, di' taniyu madawhat in mattan kasannyangan di ha dunya, labi ha adlaw susungun, bang di' kitaniyu timikang ha mag-ibadat. Tubtuban ku in wasiyat, tumtum, bang man awn na kaniyu pangadjian, iban sin mapinda in kahalan taniyu dayn ha marayaw, pa pinakamarayaw. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مظلوما إلا أنقذته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته. اللهم وفقنا إلى عمل تحبه وترضاه. اللهم وفقنا إلى عمل تحبه وترضاه. اللهم إنك قلت لنا في كتابك الحق: ادعوني أستجب لكم. دعوناك أن تغفر لنا وترحمنا في هذا المقام أجمعين. اللهم إنك تسمع دعاءنا وترى مكاننا فلا تردنا من هذا المقام خائبين خاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. أقم الصلاة فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.